أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Аллахны да эсгере, динибизден джангы зат биле, бюгюн кюнюбюзню да, иншаллах, башлайыкъ. Бюгюн бизни бла Абу Даудда, Тирмизиде, Ибн Маджада келген хадис. Абу Умама аль-Бахили деген сахабиден. Эшитгенме мен Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам айтханын, дейди: «إن الله قد أعطى كل ذي حق حقه، فلا وصية لوارث». Кертиси бла да уллу Аллах, дейди, хакъы болгъан адамгъа аны хакъын бергенди. Хакъы болгъан адамгъа аны хакъын бергенди. Ол себепден джокъду осият, джокъду осият наследство алгъан адамгъа, дейди. Аны магъанасы: Аллах субханаху ва тагъала хакъы болгъан адамгъа хакъын берген. Ай, адамны ёлгенден сора мюлкюн юлешген сагъатда кимни хакъы бар эсе ол мюлкде, анга аны юлюшюн белгили этгенди сыйлы китабында, эм да Файгъамбар алейхиссалату вассалам хадислеринде. Наследник ким болгъаны белгилиди, и ол наследник къаллай бир алгъаны белгилиди. Хар адамны хакъы ачыкъды, дейди. Аллах кишиге да зулму этмегенди, кишиге да зор этмегенди, кишини да хакъсыз къоймагъанды. Ол хакъы болгъан адамгъа хакъын берген этеди адамны наследствосундан, дейди. Алай а, ол себепден васия, осият джокъду наследство алгъан адамгъа. Осият джокъду наследство алгъан адамгъа, аны магъанасы неди? Сёз ючюннге, адам аууша тербесе, осият этеди. Ма бу затымы мен джашыма, неда къызыма, неда анга, неда мунга береме деб, бир затын анга осият этерге эркинлиги джокъду. Эркинлиги джокъду, нек? Наследникге осият этилмейди. Ол сени мюлкюнгю сен ауушуб кетгенден сора кесини юлюшюн аллыкъ адамгъа осият этилмейди. Джарамайды. Ол Аллах буюргъандан кёбню къояргъа излейсе сен анга, ол джарамайды. Сау заманында, джанынгы ичинде болгъан сагъатда, акъылынг да башынгда болгъан сагъатда кесингча берирге боллукъса, ма муну мен сеннге береме деб берирге боллукъса, алай а сени ызынгдан къалгъан мюлкюнг сеники тюлдю. Ол наследниклени мюлклери болады. Наследниклени ичинде осият этерге эркинлигинг джокъду. Мунга андан эсе кёб беригиз, мунга былай беригиз, мунга былай беригиз деб. Эки джаш баргъан эсе, къалгъан эселе, бу джашха мундан эсе кёб беригиз деб, джокъду эркинлиги. Ол джаш да, ол джаш да ол Аллах буюргъан юлюшлерин алыргъа керекдиле. Алай а осият аладан башха адамгъа къоярчады. Наследникге кирмеген башха адамгъа къоярчады осият. Осиятны алай а шартлары барды. Адам мюлкюнден, кесини ызындан къойгъан мюлкюнден юч этиб биринде осият къояргъа боллукъду. Юч этиб биринде. Андан кёбге кирирге эркинлиги джокъду. Андан кёбге кирирге эркинлиги джокъду. Осият ба, къайдам, ма хоншум меннге иги эди да, мен ма бу затны хоншума къоярым келеди. Неда къайда эсе да башха бир узагъыракъ джууукълугъу болгъан адам, ну, узагъыракъ болгъанлыкъгъа, ол наследниклеге кирмеген адамгъа осият къояргъа боллукъду, мени мюлкюмден ма бир юлюшчюкню анга да бир берирсиз деб. Ол осиятны этген, тындыргъан борч боллукъду. Къайдам, мен ауушуб кетгенден сора мени мюлкюмден юч этиб бирини ичинде, къайдам, андан азыракъны ма айтады, аны толусу бла айтыбмы къояды, юч этиб бирини межгитге берирсиз мени атым бла садакъагъа деб, осият этерге барды эркинлиги. Къайдам, ма бу медресеге, неда ма мында мектебге, неда ма бу больницагъа, эркинди ол затха. Юч этиб бирини ичинде. Андан кёбню осият бла къояргъа эркинлиги джокъду. Андан кёбге осият этгени болса, сёз ючюннге, мени мюлкюмден юч этигиз да, экисин, неда джартысын, мени мюлкюмю джартысын ма садакъагъа берирсиз, джартысын да не эте эсегиз да ортагъызда юлеширсиз деб къойса, былайда наследниклерини разылыгъы болмаса, алай ол осиятны этерча тюлдю. Наследниклерини разылыгъы болса, хо, боллукъду. Наследникледен ким эсе чыгъыб, огъай, мен разы тюлме, мен кесими наследствому излейме десе, аны хакъыды, дауларчады. Эм да осиятха эс бёлюрге керекбиз. Адам осият этерге керекмиди, керек тюлмюдю, именно ол ызындан къалгъан мюлкню ичинде хоншугъа беремиди, башха бунга джашауунда болушхан бир иги тенгине беремиди, дин джанындан межгитлеге, затха меннге сууаблыгъы келе турсунму деб береди. Былайда неге къараргъа керекбиз? Былайда къараргъа керекбиз. Адам джарлы болуб, ызындан къалгъан адамлары да джарлы бола тургъанлай кесини мюлкюн тёрт джанына чачханы тыйыншлы тюлдю, иги тюлдю. Кесини ызындан ахлусун бай къойгъан тыйыншлыды. Ол ючден этиб бирин бир джанына чыгъаргъандан эсе. Алай а адамны байлыгъы барды. Ызындан къалгъан ахлуларыны да джокъду хаталары. Бундан джукъ джетмей къалгъаны болса да джокъду хаталары. Алай а эм азы бла ючден экини алгъан этерикди да. Ол да къошулса, аламат халда джашарыкъдыла. Ол сагъатда берирге боллукъду. Ючден этиб бирни, неда андан азыракъны осият этиб, кимге сюйсе, анга къоюб кетерге боллукъду. Алай а ол адам кимге осият эте эсе, наследниги болургъа эркинлиги джокъду. Наследнигине осият къояргъа джарамайды. والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.